Il y a eu une soirée l'autre jour sur le rock Huguette Gaulin. Huguette Gaulin, moi, c'est une poétesse qui me touche beaucoup. Pour conter un peu son histoire rapidement, elle a récité un poème, Place Jacques-Cartier, en 1972. Elle avait 27 ans. Vous avez détruit la beauté du monde, fut sa dernière ligne. Après, elle s'est aspergée d'essence, s'est immolée, puis elle est morte. Devant l'hôtel de ville. Luc Plamondon a écrit une chanson que vous avez sûrement déjà entendue, dont on entend l'air ici. Ne tuons pas la beauté du monde. Chaque fleur, chaque arbre que l'on tue revient nous tuer à son tour. C'est
ne tueront pas le chant des oiseaux, ne tueront pas le bleu du jour. La dernière chance de la terre, c'est maintenant qu'elle se joue. Faisons de la terre un grand jardin pour ceux qui viendront après nous. La dernière chance de la terre, c'est maintenant qu'elle se joue. Faisons de la terre un grand jardin pour ceux qui viendront après nous. Chaque fleur, chaque arbre que l'on tue, revient nous tuer à son tour. Huguette Gaulin, les poètes ne sont pas toujours là où vous pensez. Il faut applaudir, hein, ça coûte rien. La vie maintenant, tu sais, M. d'Anjou qui étudie en théologie, l'autre fois ça m'a fait penser à ça. Lui c'est un tueur à page. Moi je suis travailleur du texte. Mais on entre en poésie comme on entre en religion. C'est pas loin d'être vrai parce que, exemple, je vais vous donner une anecdote. M. d'Anjou, dans sa grande générosité, d'ailleurs, il m'a donné une télé l'autre jour, moi qui n'en avais plus. Il voulait me donner même un pick-up. C'est quand même un très beau cadeau. Puis là, j'ai hésité. Finalement, j'ai décidé que je préférais à la fin de l'année mettre l'argent dans un livre, dans mon équipement électronique, faire des vidéos, que d'avoir ça dans un driveway, puis que ça coûte cher. Donc, j'ai des pick-up dans mon cœur, j'en ai dans mes recueils. J'ai plus de liberté là-dedans que dans tous les pick-up de la Terre. Et vous, si vous voulez encourager ce que je fais, j'ai des livres à vendre. C'est Ashpot Mescaline Poetry. Moi, c'est la poésie. Un petit texte qui est dans Noir Poésie. N'essayez même pas de Charles Bukowski. Si vous tentez le coup, allez-y à fond. Sinon, n'essayez même pas. Vous risqueriez d'y perdre vos copines, vos femmes, vos proches, votre boulot, peut-être même votre raison. Vous pourriez rester sans manger pendant 3 ou 4 jours. Vous pourriez geler sur un banc public. Vous pourriez finir en prison. Vous pourriez essuyer des moqueries, connaître le mépris, l'isolement. L'isolement est un bienfait. Tout le reste ne sert qu'à tester votre endurance et voir jusqu'où vous êtes prêt à aller. Et vous plongerez, malgré l'appréhension et les pires perspectives. Et ce sera mieux que tout ce que vous pouviez imaginer. Si vous tentez le coup, allez-y à fond. C'est une sensation inégalable. Vous côtoierez les dieux. Vos nuits s'embraseront de 1000 flammes. La vie ne sera qu'un long éclat de rire. C'est le seul combat qui vaille la peine. Charles Bukowski. Et j'ai terminé avec ce poème avant de vous présenter notre invité de la soirée. J'ai écrit ça l'autre jour, j'ai fait un cauchemar comme j'en fais souvent, ça doit être ça quand tu prends du Prozac que tu as arrêté de boire. Je rêve ma job passé, pourtant ça fait 4 ans que je suis plus là. Puis bon, toutes sortes de choses, je rêve que je fais des rechutes à toutes les nuits, mais j'en fais pas. Vous n'en faites pas! Ben, ce soir, je m'enivre de poésie ce soir. Et j'ai composé un texte en me levant, j'avais une drôle d'énergie, j'ai composé ça, ça s'appelle comme ça. C'est un slam percutant, je vais le faire en version rentre dedans ce soir avec Vincent. Toton, Fifi, tapette. Toton, Fifi, tapette. Toton, Fifi, tapette. Toton, Fifi, tapette. Ouais. À tous les jours du chorus, il entendait ces mots-là. Puis du taxage, puis tu vas me voler des livres, puis tu vas me voler ci, puis tu vas me voler ça, puis des pifs cadeaux à la bibliothèque. Pas de jouage dehors dans la cour d'école, à me cacher en arrière des sauts de pleureurs, puis j'allais pleurer avec eux autres. On va te passer dans la souffleuse, du crayon à feutre d'en face, du marchage dans le banc de neige d'en face, du courage après, du volage de tout, du taxage, pas de taxe. Mais que c'est qu'il y avait tout à m'en vouloir de même. Parce que j'étais frêle, chenu, effacé, feluette, pas d'amis, pas de blonde, bon à l'école, trop bien élevé, coup de pied dans le cul, trop poli, je te fais chaîner trop fort pour eux autres. Toton, Fifi, tapette.
Daniel Bordage, qui s'appelait. Il vivait dans un bloc de PS, comme mon père disait. Pourquoi je l'ai laissé runner 4 ans de ma vie, je ne sais pas trop. C'était un genre d'affliction qui me suivait de mes anciens. À la maison, c'était pas lié au bébé mieux. Hey, Yvon! Un genou encore lisse, dans le coin! Pis brûle pas, mon esti! Parce que je vais t'encore lisser un autre, mon tabarnak! Il bouge pas, pis chine pas, pis tiens-toi de là! Calice. J'ai payé pour toute la marde de ces pourris. Parqué d'un joli jumper dans le cadre de porte. Faut pas que ça dérange un petit. Un enfant parfait, que le monde disait. Pas de jouage, pas de chiolage, pas de niaisage, pas de traînage de pied, pas de coup de sa table. Rien! Pas de vie! Pas d'enfance! Toton, fifi, tapette. Voler, violer, décollisser, abuser, négaliser. Vas-tu te la fermer, mon calice? T'es pas une tapette, mon petit morveux? Arrête donc d'agir en fafi. Tout ça, ça aurait été ma première poésie. Poésie. Puis je suis là, de rester cet asseoir, à vous conter tout ça, comme pour m'exorciser le passé, parce que je me sers de vous autres à soir. Je vous taxe de mon enfance, pour crier mon enfer. Celui d'un enfant qui vient enfin au monde avec vous autres, drette ici à soir. Parce que tes mots libérés, garochés sur ce stage dans ce micro. Ouais, je le sais. Je parle trop fort des fois. Je reprends juste la voix de mes bourreaux. Je me réapproprie ce qui m'ont enlevé les crottés, puis je vous colle ça drette dans les oreilles, puis je vous bûche ça drette dans la caboche, puis je vous décris ma vie, comme un cri, comme une ritournelle, la chansonnette sale de pas avoir été un enfant. Toto, fifi, tapette. Mais je vous remercie toutes de m'écouter. Vous êtes ma force maintenant. À cette heure que je sais que je suis pas juste ça. Merci, je vous aime, vous êtes ma famille que j'ai jamais eue. Et peut-être qu'un jour, je vais réussir à m'enlever ces crises de mots d'être dans la tête. Peut-être qu'un jour, un soir, avec tout votre amour, puis tous vos applaudissements, je vais être enfin, peut-être quelqu'un, finalement heureux. Je vais être poète, tonton. Fifi, tapette, tonton, fifi, tapette, tonton, fifi, poète. On n'a pas le son de la radio, on ne veut pas chanter trop idiot, on n'a pas le talent de rire. On n'a pas le son de la radio. On ne chante ni joie ni anglais, même si on est montréalais. et vive la liberté. Dans la diversité, On ne chante ni joie ni anglais. quand Félix passait à la radio, Les idiots se sentaient moins idiots Marielle Nourrisson écoutait la chanson. quand Félix passait à la radio. CQST, CRTC, BCBG, CKMB, et Houston Finest, Le merlin dans le nez, c'est qu'ils sont tous cons. CQFD. On n'a pas le son de radio, on ne veut pas chanter trop idiot. De le talent, On n'a pas le talent de beugler en bel an, on n'a pas le son de radio. moralité, Tant de chanteurs, tant de chanteurs, et si peu de chansons, tant de menteurs, tant de menteuses, autant de menteurs.
il y a longtemps, c'était en Nouvelle-France. Venus d'outre-mer, débarqués de grands-marins. Leurs difficultés, leur misère et leur souffrance. Ils ont tous conduit dans les mains du continent. Le plus court chemin fut de vivre en harmonie. C'est depuis ce temps que nous trouvons le temps. Car si l'on nous a confisqué la colonie, c'est depuis ce temps qu'on nous prend pour des colons. En mettant le pied sur la terre de nos pères, Ils ont allumé ma chambre et leur troupeau, profitant du vent pour que les pays prospèrent. remplissant mes yeux des mirages les plus beaux. Petit à petit, l'avocat de s'insinue. Jusqu'à mon sous-sol, j'ai dit que c'est ennuyeux. La chasse et les choses continuent. Nationaliser l'oxygène réveillé. C'était un château prisonnier dans sa bouteille. Oui, je me souviens, célébrer cette allusion. Pour nous livrer, mettre au monde ces merveilles. La baguette au poing sont devenus des magiciens. Ils ont carré devant la foule en délire. On a brisé la bouteille, le boulot. Naturellement, c'était pour se faire élire. Je veux chanter, ma partie relire l'eau. Nous étions partis pour faire un pèlerinage. Pointant vers le ciel, la pancarte et le drapeau. Mais tout parlement s'était heureux ménage. Les agents portaient une vitre à leur chapeau. Comme il faisait noir, il y avait tant de jeunes. Nous jetions des fleurs juste pour les effleurer. Ils se sont lancés, développés des lacrymogènes. Parmi les nuages, la main de ma pleurée. Maintenant, la nuit, dans ce beau pays de glace. On entend des voix répétant comme un écho. Que tout va très bien, chaque chose est à sa place. On matin leur coq ne chante que cocorico. S'ils n'ont pas le goût de changer leurs habitudes, Nous avons le droit d'en penser n'importe quoi. c'est le grand bonheur, oui c'est la béatitude. Ah comme il fait beau vivre en pays québécois. Désolé, si j'utilisais en pâte de mouche, notre amené sans les lunettes. Le prochain, c'est tiré justement d'une chanson que j'avais écrite pour Éric Lapointe, mais il l'a pas pris. Ça s'appelle La page blanche, c'est la deuxième édition. Il n'a fallu qu'un regard pour que tu m'ensorcelles de ta beauté cruelle, faisant signe de croix, me jetant aveuglement dans tes bras, la croix dans le cou pour clamer l'innocence de mon errance, ma potence, écrivant noir sur blanc mon karma. Trop tard, j'avais signé le contrat. La déesse de l'aurore ne recherchait que l'inodore. Je faisais du pouce sur le port, sur sa peau douce. J'écrivais au blanc, tu écrivais au noir ton karma. Tu m'as rentré dans le corps comme une injection de foudre. Un type circule dans mes idées pendant que les reflets du tableau de bord m'éclairent comme une silhouette qui passe dans la nuit de mon rétroviseur. Je frappe un essaim de manne, la nymphe assise sur mon hood et mon pare-choc se gomme d'insectes. Ses ailes se pulvérisent. Sous l'effet de vélocité, dans la chevelure qui s'entrechoque. La vitesse enchante même les bardes, les naïades et les chantres. La mythologie est foudroyante. Comme le murmure de la caverne de Platon et la foudre des yeux d'Apollon. Je vois des ombres danser sur les pans de notre friable monde. Une énorme boîte sur laquelle est collé un sticker marqué de rouge et de noir, fragile. Handle with care. But I don't fucking care. Le caoutchouc adhère aux songes de mon asphalte organique. Je jette ma cigarette menthol par la fenêtre après une dernière puff. Et je la regarde éclater en frappant l'asphalte. Comme des étincelles rouges sur l'enclume des autres phares. Le cosmos en entier est un atelier de forgeron. Et Phaïstos, avec sa médecine aux griffes de fer féroce. Les étoiles se sont fracassées dans mon windshield
dans un énorme tch. Le bruit se prolonge dans ma tête. Volutes mordorées sur le lac frémissant, pépillements d'oiseaux affairés, moi attentive et faussement immobile. Sans mobile et sans but précis, je relâche lentement mes muscles endoloris par l'excès d'ordi. Vous comprenez ça, hein? Tentant de les convertir en mode repos. Dégarnis, les vieilles ramures crochues veillent, chargées du feuillage des hêtres jaunes fatigués de l'été déjà dépassé. La lumière retirée est en voie de les achever. La roche érodée mais moussue. Alors, Sherpa, il était tout simplement et tout bonnement Sherpa. Il était un grand Sherpa, vigoureux, à la fleur de l'âge, ayant aidé les alpinistes pendant des décennies à transporter leurs bagages à travers les sentiers de cette montagne, plus haute que toutes les montagnes, et même celles de Bretagne. Lui qui souvent transporte un poids double de son corps, un travail qui aurait dû être rémunéré par l'or. Et lors de sa énième expédition, il aida, comme c'est coutume, 9 alpinistes à atteindre à l'aurore le sommet de cette montagne côté nord. Ils savourèrent leur triomphe pendant 3 heures, et ce n'était que des sourires et des rires, du pur bonheur. Et de retour du sommet de cette escalade, entravée par beaucoup de dangers, lui qui l'a fait de bon cœur et avec ardeur, lui et les autres qui espéraient retourner au camp de base en quelques heures. Cependant, et en quelques minutes, le climat capricieux de la montagne se corsa et devint menaçant, remplaçant le ciel clair par des nuages gris qui remplirent les cieux, et un vent traître commença à souffler, produisant un sang comme s'il grondait et ronflait, venant de la face nord, et qui faisait vaciller leur corps. Après quoi, il vit tout le monde courir dans tous les sens et partout, même lui ne sachant où aller du tout. Lorsque cette tempête s'apaisa et que la poussière se reposa, il se retrouva seul, ne retrouvant même pas sa boussole, et ce qui lui restait comme effet n'était juste que ses habits et son bâton d'alpiniste planté là, qui, à chaque coup de vent, vacilla, et comme il ne savait où aller, et après une marche de 3 heures, son moral n'était du tout pas à son meilleur. Il se résigna à l'évidence, comme le fait un aigle fier, pris soudainement dans un piège assassin, ou encore un pigeon voyageur, pris lui aussi dans un piège ravageur. Et lorsque la nuit commença à couvrir la montagne,